Хьалхаваьлла воьдуш Хизар ву. Тхо хӀинца Нашхара охьадогӀуш долу хи йистехула доьлхуш ду, цхьа хаза меттиг гойтур ю аьлла кхо. Меттиг цӀе Терхи ю. Хьамзати, Магомадов Супяни, со ву хьастагӀа цӀеша яккха везаш. Некъа йистехь иштта цхьа баси бу крутой. Йоккха яьлла буц йолуш. Цу тӀе хьалаволуш ву кхо. Со хьалха воьдуш ву, и ши дика тӀаьхьа ву. ТӀаккха хьала а вахана, каш ду цигахь. Полуподземный склеп ю. Хьала а вахана, со чу хьожушехь, «Ӏов, Ӏов», аьлла, ча чу кхосса, дуьхьал дакха шуьра. Каш чохь ча юккъа. ХӀинца иштта примерно хьо санна улле кхеча суна, со юхакхоссавелла, цу тӀера керчаш дӀа чу ваха со, ча ара а йиккхина, дийраш дӀайихьа. А, ма дика витина хьо, Дела. О, дика витина. А, ма дика витина хьо, Дела. Тхо мержана хьадогӀуш, тхуна хьала ма иккхари кӀорница, метров 10. А, ма хаза ду хӀара. Я, и лагерь хьадогӀуш ду хьажа. Айзани шов ду, айзи шов ду. Аллаху акбар. Хьажал, хьан мича, хьан муха долуш ду?